Manyo beliau Samandaro. Baik. Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jamu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakam lilih saga tadabua lalu ke tanah kete indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Samandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukua dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah saling kakam puang ko alek lah sapanua rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupo ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan ke pengulu apalah jenis sabutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanam. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang ke bekicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah kan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah segiro si juru janang manatiang carano basa barisi silah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat basobasi. Abato lai kandak di kamisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke paroman kaliknya tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka. Rundiang sekitu lada uluh sekian sambah persutan. Sampai dek sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali baki ke Sipangka. Mulanya jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulanya kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung jenagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambah la ambo kabakeh silang nama pangka pekayaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukua menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu dibuik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia mana orang disiko, tamu disonsong keilaman, alik dinayak diduakan. Babaso bahadai-handai baramah pemulik mani, bananti yusidia pinang. Ramu-ramu tabang malayang, malayuk ke kota tangah, banyaknya ampek, pula ampek. Indah cara no alang kepalang, terletak di tengah-tengah, di lingkuang orang narapek. Maka tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitahan. Cabiak siriah katoklah pinang, pipia gambia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi penitaan setan babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kesawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pinta balaku siriah salai nak cabiak pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun nanarun ke kami singkok, sabalun nalamak kedimakan, tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo? Sirih di mana mamak gatia pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Samandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi da'awa dari sultan. Sirih di malah kami gatia pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyo kan danga pembari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sewajah dang siriahnya, siriah nan kuning merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sehalaimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar lingkaran tahu daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepala baso basi. Pihak kepado dang pinangnya.
Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pesagian urek nalalu kasarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tuo mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tasabui pulau dan gambianyo. Kaba barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang junagari. Bapa patah mangko di jarang bayi barat mangko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo Bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang saik narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyakan lajawah mangko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka Cino jan karata rangeh pun tido. Pihak kepado songkok carano dalama urang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo balik balah. Baratuis camin di pinggir batabua kaco di tangah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya taman daro. Ambo. Mudiakan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah di balai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lah pinang gulung lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah petingkah saya ingat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari. Lain menjenjangkan pihak siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamu lembek di jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masyak gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape bulia dili caliak putih hati bakadaan. Maka orang Solo kesuku rami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia tuan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita cali hakikat sama diamalkan. Jo bismillah Pak Betia. Sama-sama daro. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Jangan lupa klik tanda jempol, tulisan subscribe, warna merah, dan ikon lonceng di bawah video ini.